Saluran kusut. Udah, Go, lu jangan berharap lagi, Go, sama Jara. Jara punya AA. Jara, kok kamu tega sih? Maaf ya bang, tadi pagi sebenarnya Jara mau bilang, tapi nggak tega. Sakit hati ini Jara. Si Jara tega banget ya. Ngomong kayak kalau nggak mau nggak suka sama gua. Jangan begini caranya. Malah ada cinta banget lagi gua sama dia. Dia malah mengkhianati gua. Sakit banget sini, sakit. Dah. Rasa-rasanya hidup udah nggak berguna banget dah. Ini gua pakai beda tahun dah. Saya di sini aja di rumah sendiri nih. Selamat tinggal Jahra. Selamat tinggal penderitaan cinta. Astagfirullah. Siapa itu? Wah, si Gonggo. Waktunya gue ninggal dunia ini. Oh, ngapa lu kesurupan setan geramang kali ya? Ngapa sih lu ikut-ikut baik lu? Go, udah dah, kita ngomongin baik-baik dah. Orang gue percuma hidup dunia dan gue mati Mendingan sekalian. kita turun, inget dosa lu. Iya, iya. Ah, yuk. Astagfirullahaladzim, Go. Emang ngapa sih, Go? Mendingan cerita dah. Ngapa lu bisa sampai begitu? Gue sakit banget tuh, Gung, sama si Jahra, Gung. Gue ditolak, Gung, sama dia. Cuman yang lebih sakit hati gue banget nih. Ngapa? Dia jadi sama Salim, sama kita sendiri. Si Salim? Lah iya, coba lu jadi gua. Sakit orang hati lu. Gue paham, ngerti maksud lu. Tapi bukan begitu juga caranya buat nyisain permasalahan lu. Namanya itu lu lari dari masalah. Terus gua harus bagaimana, Gung? Nah, gue punya saran nih buat lu. Mendingan lu kerja dah, lu cari kerjaan. Karena kalau lu kerja mah pasti lu punya duit. Zaman sekarang nih, cewek pasti nggak mau sama pengangguran. Nah, coba kalau lu kerja, Jara pasti mau sama lu. Oh, emang begitu, Gung? Ya iyalah. Gua mesti nyari kerja di mana, Gung? Kan nyari kerja susah banget, Gung. Tahu dewek. Ya ilah, Go. Lihat be di HP, sekarang kan zaman canggih. Lu lihat be di internet. Internet. Internet apa? Lu kata genteng. Ya iyalah. Lagi Oon jangan piara apa? Ntar, Gung, gua cari dulu di internet. Nah, gitu dong. Lama amat ngetik begitu doang. Internetnya ini jelek banget. Wah, ada nih, Gung. Apaan? Cara kaya mendadak. Mana sini gue lihat? Jangan, Go. Ini mah dosa lu. Ah, udah amat daripada gua nyari kerja mendingan ini gue cepet kaya gua. Ini pohon ini. Kata orang-orang sih ini pohon serem banget ini. Gua tungguin nih besok. Kalau ini makanan habis, gua bakal jadi kaya. Oh, ketinggalan gua. Siapa yang naruh sajen tuh? Kita makanin Beko. Iya. Zaman begini masih baik. Mau gua makan sama daunnya begini. Susah ini mah. Sama bahaya. Ya, Buat gua. ya dah. Dah, yuk. Oh. Widih, abis nih makanan yang gue taruhin. Bakal kaya nih guys. Gue tunggu apa seminggu kemudian nih. Gue tungguin. Wah, dah. Waduh, udah seminggu ini nggak ada yang berubah dari hidup gua. Kayak enggak, malah belangsak pisan nih gua. Coba gua cari lagi. Apa ada yang salah kali ya sajian gua? Waduh, kopinya kagak ada. Pantesan. Aduh, gua bikin kopinya dulu dah. Kali ini gua gak bakal gagal. Nih, Bah. Saya tambahin kopi, Bah. Cuma saya mohon nih, Bah, sama Bah. Kalau tolong kabulin permintaan saya, Bah. Saya bener pengen kaya, Bah. Oke, Bah. Saya tinggal dulu, Bah, ya. Ajen. Kemarin gua sama Kong Heru nemuin juga kayak gini. Iya, pasti. Gars banget. Sarapan lagi. Juga kopinya gua minum ya. Ya, minum. Ada semut lagi. Banyak langu enggak? Rasanya anyep, jangan nyobain itu. Oh, bentar jalan. Gua apanya? Ini kita bawa dulu yuk. Lu mau bawa? Ya, ngapain gitu lu bawa? Yuk. Ini ada orang ini. Widih, sajian gua habis nih. Pertanda baik nih. Makasih, Bah. Saya tunggu hasilnya, Bah, oke? Bujuk dah. Udah 2 kali minggu ini gua masih begini-gini doang. Deh. Sajian gua udah lengkapin. Kopi ya udah. Penasaran nih gua jadinya. Gua taruh sajian lagi dah. Gua taruh sekali lagi nih. Gua pengen tahu Jina bagaimana makanan nih. Gua ngumpet dulu nih. Gua intip dari kemarin nih. Gua pengen tahu siapa yang makan sajian gua. Makan, weh. Ya itu. Lu inget nggak yang waktu itu? Ada juga kan sajian. Lagi Itu yang lo sama gua kan. Nah nih, gua juga masih ada nih pas besokannya. Ada juga? Ada juga nih. Berarti ada yang sengaja naruh. Kayaknya mah. Coba kita mah. Buset. Ngapain sih lo? Ayo, salah. Udah madang nih. Udah, kita makan. Lagi kagak ada urusannya. Lumayan kan? Iyalah. Waduh, suwe banget bocah ya. Dia yang makanin sajian gua. Gua samperin nih bocah ini. Nah, lu pada yang makan ya sajian gua. Suwe banget lu pada lu. Emang iya, Pak? Punya gua, pakai punya siapa lagi? Allah. Ya, musrik lu. Lah, mau ngapain? Nih, biar cepet kaya begini. Oh, jadi lu kok ini yang jalanin kemarin dari internet? Lah iya. Lagi lo nggak ada kerjaan, makanan lo taruh di bawah pohon. Ya juga namanya juga sajen, Kong. Kalau di kaleng mas sarden. Lu jalanin yang bener lu, Go. Kalau kayak gini-gini mah lu musrik lu, dosa lu. Alah, jangan pakai musrik-musrikan lu. Ada apa, apa, apa? Aduh, si Ete lagi. Ini teh. Ini apa ini? Ya lu dah Gong cerita ketahuan. Begini teh, si Gonggo pengen cepet kaya, tapi caranya begini. Sajen namanya ini. Iya, sajen nih mau bocah. Hei, astagfirullahaladzim. Lu orang Islam bukan kok? Islam teh. Lu kalau pengen kaya, nyari duit, ngojek atau mangkal di mana lu? Kerja, kerja. Lu begini caranya, lu kaya kagak, masuk neraka iya lu. Iya teh, maaf. Dengerin lu. Iya, gua dengerin. Udah sekarang begini aja, bubarin semua bubar. Bang, bang. Ini gimana teh? Dia belakangan dulu. Gua minjem duit. Ya elah, tadi marah-marah, sekarang minjem duit gua. Gua pengen kasusin kan masalah keluarga nih. Jangan dadah. Ini. Iya, minjem gocap doang. Iya, teh. Kalau begini kan enak, ini bakalan gue tutup di masyarakat. Nah, sip, oke. Ini. Udah, makasih ya. Ya, Gue balik dulu. yuk. Dialah gue punya RT begitu lagi. Dasar lu, RT medet. Masih, Teh? Tadi lu ngomong-ngomong gua, sekarang Enggak kedengeran. Enggak, dia bisa begini ceritanya. Action. yang jadi permasalahannya. Ulang, ulang.